では単語と熟語を覚えていきます。私が言う通りに言ってくださいね。例えば、サンキューって言ったらサンキューって言ってね。ありがとうって言ったらありがとうって言ってね。ただ同じように繰り返す。真似するだけでいいですから。真似っこです。じゃあいきます。ガーベッジ。ゴミ。レッスン。レッスン。Police。警察。Travel abroad ララ。 海外旅行。volunteer, volunteer.interesting, 面白い。narrow, 狭い。exercise, 運動。they enjoyed listening. 彼らは聞くことを楽しんだ。wallet, 財布。museum, 博物館。kitchen table, 台所のテーブル。Where is the library? 図書館はどこですか ?from から through 何々を通して across 横切って over 向こう together 一緒 sing well 上手に歌う sang beautifully 美しく歌った。first, 最初。dream, 夢。young girl's dream, 若い女の子の夢。this morning, 今朝。loud, 大きな音。で、<laughs> 大きな音っていいかな ?loud, うん、うるさい、うるさいかな。 でもノイズってのもあるよね。ノイズは非常にうるさい。ラウドは声が大きいってことかそんな感じかな。Cold。電話をした。Yes, please。はい、お願いします。Did your friends like them? あなたの友達はそれらが気に入りましたか ?Do you have any stamps? 切って持ってる ?It's easy. 簡単だよ。take photos, 写真を撮る。junior high school, 中学校。your own lunch, あなた自,あなた自身のお昼ご飯ん。hub a party, パーティーを開く。after dinner, 夕食後に。 On May 17th, 5月17日にうーん、I'm、mm hmm. so excited。もうすっげえワクワクするわ。<laughs> じゃあね、What should I wear? 何着たらいいかなうーんと、mm hmm. I went with my parents。私は両親と行きました。 one part, 一部 .penguins, ペンギン。ask him about something. 彼に何かについて尋ねる。clothes, 洋服。last winter, この前の冬。ask the staff, 係の人に聞いて。 A toy penguin. おもちゃのペンギン。えー、っとね。Japanese American. 日系アメリカ人。アラバマ。アラバマ。<laughs> そういう場所があるんだよね。だいたいね、なんか意味がわかんない単語出てきたら人の名前か、場所の名前か。 会社の名前だと思っていい。あと、あ、場所の名前か。言ったね。